Ачапа ларнӑ вӑхӑтра пӗчӗкскерсене пӑхма ҫеҫ мар, хушма пӗлӳ илме те. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ҫакӑн пек май парать. Шупашкарта кӑна кӑҫал ку пулӑшупа 138 хӗрарӑм усӑ курнӑ. Олеся Сингильдина ача ҫуратиччен менеджер пулса ӗҫленӗ. Парикмахер пулас ӗмӗт яланах пулнӑ ун, анчах пӗрре вӑхӑт ҫукки чӑрмантарнӑ, тепре ҫӗнӗлӗх хӑратнӑ. Ача ҫуратсан вара пурнӑҫа урӑхла хаклама пуҫлатӑн тет ҫамрӑк анне. Килте ларнӑ чухне хӑв пурнӑҫна айккинчен сӑнама, ӑна хаклама май пур тет вӑл. Професси туртӑмӗ те ахальтен мар. Ун шучӗпе хӗрарӑмӑн тӗнчене илем кӳмелле. Кунта пӗлӳ илнӗ май вӑл ҫӳҫ тирпейлесси кӑткӑс ӗҫ пулнине ӑнланнӑ. Ҫавӑнпа та малашне те ӑсталӑхне ӳстересшӗн. Пепкине ача садне вырнаҫтарсан вара пӗр-пӗр парикмахерские ӗҫе вырнаҫасшӑн. Надежда Афанасьева вара профессие те, хӑй юратнӑ ӗҫне те улӑштарма шутламасть. Вӑл коопераци институтӗнче студентсене компьютерпа ӗҫлеме вӗрентнӗ. Компьютер майӗсем тата унпа ӗҫлемелли программӑсем пӗрмай улшӑннине шута илсе ыттисенчен тӑрса юлма ҫав тери ансат тет вӑл. Ҫавӑнпа веб-дизайн енӗпе ӑсталӑхне ӳстерме шутланӑ. Кунне 3 сехет ҫеҫ вӗренмелле пулни те меллӗ ҫамрӑк аннешӗн. Ачи ҫак вӑхӑта кукамӑшӗпе ирттерет. Ҫамрӑк аннесем ҫавӑн пекех повар, парикмахер, ҫӗвӗҫ, водитель, дизайнер тата ытти ӑсталӑхсене алла илме пултараҫҫӗ. Вӗсемшӗн ку тӳлевсӗр. Курссенче пӗлӳ пухнӑ вӑхӑтра стипенди те тӳлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.